Nunatsinni kræftimik nappaatillit toqquteqarsimasut nunanut avannarlermiunut allanut sanilliullugit marloriaammik amerlanerupput. Kræftimik nappaatillit paasineqartarnerata kingusippallaartarnera pissutaanerpaavoq. Taamaammat politikkikkut kræfti pillugu iliuuseqarniarneq Neriuffiit Kattuffiannit isumalluarfigaat. Naatsorsuutigisinnaassavarput immaqa kræftilersimasut sukkanerusumik paasineqartalernissaat. Arfineq-marlunngoreermat sapaatip akunnerani uani Qanoruup siulliup aallakaatinneranut isiginnaarluarisi. Arnat assammik arsartartut nunarsuarmi pissartanngorniunnermi gruppini unammisaqattaarnerit ippassaq sapaammi naammassivaat. Taakkua nutaarsiassiinerput naalerpat takusaqarfigiumaarpagut. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Kalaallit angutit marluk Islandimi ikiaroornartulerinermik inatsimmik unioqqutitsisimasutut ullumi pineqaatissinneqarput. Suliarmi ikiaroornartumik 157 kilomik eqqusseriaraluarnermut tunngasoq Reykjanesimi eqqartuussivimmi ullumi naammassineqarpoq. Taama Islandimi nutaarsiassaqartitsivik Vísir aallaaserisaqarpoq. Suliap pineqartoq Islandimi eqqartuussivinni suliani uissuuminarnerpaat ilaanniittoq qaammatip ataatsip missaa qaangiummat aallartinneqarpoq. Angutit marluk nunatsinneersut 54-inik ukiulik Poul Frederik Olsen aamma 34-nik ukiulik Henry Fleischer, kiisalu angut Danmarkimeersoq 21-nik ukiulik Jonas Rud Vodder, ikiaroornartumik 157 kilomik umiarsuarmik tingerlaataannalimmik Islandimut juunip qaammataani eqqussisimasutut pisuutinneqarput. Umiarsuaq tingerlaataannalik Danmarkimiit nunatsinnukartuugaluartoq unnerluussisussaatitaasut isumaqarput. Poul Frederik Olsen ukiuni arfinilinni parnaarussassanngorpoq. Henry Fleischer ukiuni tallimani parnaarussaasussanngorluni. Angut Danmarkimeersoq qaammatini 18-ini parnaarussaassasoq aamma aalajangiunneqarpoq. Angutit marluk ikiaroornartulerinermik inatsimmik unioqqutitsisutut pisuutitaapput. Angut Danmarkimeersoq pinerlunnermut atatillugu ikiuussimasutut pisuutitaasoq. Angutit tamarmik Islandimi politiinit juunip 23-anili tigummigallagaapput. Angutit pineqartut parnaarussaanissamik saniatigut 3 millionit 5 millionillu islandimiut koruuniit sanalinginut danskit koruuninngorlugit 150.000 koruunit 250.000 koruunillu akornanni suliap ingerlanneqarnerani aningaasartuutinut akiligassinneqarput. Taakkulu saniatigut islandimiut koruuniat malillugu 4 millioninik aamma suliap ingerlanneqarneranut aningaasartuutinut allanut avitsisussanngortinneqarlutik. Qulequtarisatsinnullu. Kræfti pillugu aningaasaliissutit nutaat Inatsisartut peqqissutsimut tunngatillugu novembarimi isumaqatigiissutigisaat Neriuffiit Kattuffiannit isumalluarfigineqarpoq. Nunarpulli kræftimik eqqugaasunut marlunnik katsorsaavittaarpat nakorsassarsiorniarneq ajornakusuussaqqisoq peqqinnissaq pillugu aningaasaqarnikkut ilisimatooq aamma nunatsinni nakorsat peqatigiiffiat naliliipput. Siunissami kræftpakke qanoq isikkoqarnissaa assut pissanganarpoq. Neriuffiit Kattuffiata allattoqarfiani allattaanerugallartoq Bent Møller Inatsisartut peqqissuseq pillugu novembarimi isumaqatigiissutaat pillugu taama oqarpoq. Nunatsinnimi kræftimik akiuiniarnermi iliuusissat tamarmik tikilluaqquai. Alloriarnerput pitsaasutut isigaara. Nunatsinnimi kræftimik nappaateqalernissarput nunanut avannarlernisulli aarlerinaateqartigisoq ilisimatuut 2018-imi misissuineranni erserpoq. Nunatsinnili kræftimik toqquteqarsimasut nunani avannarlerninngarnit marloriaammik amerlanerupput. Tamatumani kræftimik nappaateqalernerup paasineqarnerata kingusippallaartarnera pissutaanerpaavoq. Taamaammat politikkikkut kræfti pillugu iliuuseqarniarneq Neriuffiit Kattuffiannit isumalluarfigaat. Naatsorsuutigisinnaassavarput immaqa kræftilersimasut sukkanerusumik paasineqartalernissaat. Kræftimik eqqugaasut Nuummi Ilulissanilu katsorsarneqartalissasut Inatsisartut peqqissutsimik isumaqatigiissutaani novembarip qiteqqunnerani saqqummiunneqartumi atuarneqarsinnaavoq. Nunatsinni neqeroorutaasalersussatut takorluukkat anguniagaalluartut Syddansk Universitetimi peqqinnissaq pillugu aningaasaqarnikkut ilisimatuup aamma peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuarmi siulittaasumut tulliusimasup Kjeld Møller Pedersenip oqaatigaa. Nunatsinnili neqeroorutaasalersussat Danmarkimi neqeroorutaasartut assiginavianngikkaat taanna erseqqissaavoq. Eksempelvis vil man ikke kunne Assersuutigalugu Danmarkimi suulli nappaatip suussusersineqarnissaanut katsorsartilernissamullu utaqqinissamut sivisunerpaamik ulluliisoqartarnavianngilaq. Kalaallimmi Nunaanni piviusunngortikkuminaassinnaavoq. Danmarkimi kræfteqarluni paasineraniit ullut 14-it qaangiutsinnagit nakorsartinnissamut pisinnaatitaaffeqarput. Kalaallit Nunaannili kræftertunik massakkuminngaanniit pinasuarnerusumik misissuisoqartalersinnaanersoq katsorsaasoqartalersinnaanersorlu misissugassaqqittoq Kjeld Møller Pedersen oqarpoq. Nunatsinni kræftertunut suli pilertornerusumik ikiuigasuarnerulernissamut politikerinit immikkut aningaasaliisoqarnera nunatsinni nakorsat peqatigiiffiannit nuannaarutigineqarpoq. Taamaattorli Nuummi Ilulissanilu katsorsaasalernissamik pilersaarummik kræfti pillugu immikkut ilisimasalinnik nakorsassarsisinnaanissaq qularnarnerarpaa. Fra Lægeforeningens side tænker vi, at Kalaallit Nunaanni kræftimik eqqugaasimasunut sumiiffinni marlunni nunani allanisuulli nutaalianik katsorsaavittaalersaarneq piviusorsiorneruallaanngitsoq nakorsat peqatigiiffianiit isumaqarpugut. Kalaallit Nunaat inuttunngimmat napparsimavinni taakkunani marlunni immikkut ilisimasalinnik naammattunik peqaannarnissaat qularnarpoq. Marlunnik katsorsaaveqalernani napparsimasut nappaataannik suussusiliinissamik misissuinerit Ilulissat napparsimavianni amerlanerulernissaat kræftertullu Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani katsorsarneqartarnissaat nakorsat peqatigiiffiannit innersuussutigaat. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaraq Olsen peqqissutsimullu naalakkersuisoq Agathe Fontain tallimanngormat isumaqatigiissusiorput. Isumaqatigiissut Tasiilami Ittoqqortoormiinilu peqqissaanermut utoqqarnillu paaqqutarinninnermut tunngasunik nutaanik sanaartornissamut ilaatigut aqqutissiuussissasoq Naalakkersuisut nittartakkaminni allapput. Tasiilami utoqqarnut nutaamik illuliortoqassaaq Ittoqqortoormiinilu utoqqaat illuat allilerneqassalluni. Taakkua tamarmik napparsimaveeqqanut atassuteqassammata utoqqarnut sullissinermut iluaqutaassasoq isumaqatigiissusiortut tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Kalaallit arfineq-marluk angusaqarluarniartut aningaasaateqarfimmiit Ivalu aamma Minik Fondimiit aningaasaliiffigineqarput. Taakkua katillugit 300.000 koruuninik sinnilaarlugit pissarsisut Ivalu aamma Minik Fondimiit tusagassiorfinni nalunaarummik taama allaaserineqarpoq. Maannakkut kalaallinut ilinniagaqarusuttunut Hollandimi Tulliunnaanni aamma Australiami aningaasanik agguaavugut. Neriuppugut tamarmik annertuumik ilikkagaqassasut Kalaallit Nunaannullu uterlutik piginnaasatik atussagaat, siulersuisuni siulittaasoq Minik Rosing taama allappoq. Ivalu aamma Minik Fondip siulersuisui ukiumut marloriarlutik aningaasanik agguaassinissamut naapittarput. Qinnuteqarnissallu tullia aappaagu februaarip 15-ianut killeqarpoq. Kommune Kujallermi innuttaasut ukiup tulliani procentpointimik ataatsimik akileraarnikinnerulissapput. Kommunimummi akileraarut 28 procentimiit 27 procentinngussaaq. Tamanna innuttaasut assigiinngitsunik isummersorfigaat. Arne Kleistip qamani aalisakkerivimmi tunisassiornermi aqutsisuusup akileraarutit procentpointimik ataatsimik apparneqartussanngornera naammaginngilaa. Naammaginngilara 2 procentiisinnaavoq. Aalisakkeriviup eqqaralaannguani kataaliminaarniarfimmi pisiniartitsisoq allatut isumaqarpoq. Torrak. Ataat. Tassa innuttaasut assigiinngitsunik isummerput. Tassa skatteertarnersuisoq malinnartarnermi taava appalaarnerisugunik tassa iluassaqaaq. Ukiorpassuit procent taanaajuaamik skatteeriteq sunniuteqassaqaaq 1 procentimik apparinik. Kommune Kujallermi akileraarutip appartinneqarnissaa kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmik sapaatip akunnerata uuma siuliani akuersissutigaat. Kommune Kujallermi ukiorpassuarni akileraarutit qaffasittuaannarsimanera amerlanerit tamarmik nalunngilaat. Massakkullu illuatungaani sangititseriarnissamut periarfissaq una aalajangiiffigivarput. Akileraarutip appartinneqarnerunissaa eqqarsaataasimagaluarpoq. Oqaatigisinnaavara eqqarsaatigisimagaluarparput qeqertalittut ililluta marlunnik appartitsisinnaanersugut ingerlaannaq. Kisianni mianersortumik ingerlarusukkatta massakkut akileraarut ataatsimik apparparput. Aningaasalersugassat taakkua. Kommune Kujallermut akileraartartut procentpointimik ataatsimik akileraarnikinnerulernissartik malugissagaat Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep neriuutigaa. Tassa neriuppunga innuttaasut ilaatigut kaasarfitik immernerulaarnissaannik malugissagaat. Soorunalimi aningaasarsiat apeqqutaallutik akileraartartuugatta tamatta taanna assigiinngitsunik malugineqartussaasoq. Ukiunilu tulliuttuni suli akileraarnikinnerulissalluni aalisakkerisup neriuutigaa. Tassami neriuutiga una qaqortoq ammariartulertussaanissaa pissutigalugu immaqa appartuunik suli immaqa suli qaqortuliakkaarnerusunnerulissagaluarput. Tassa mittarfittaarnersoq eqqarsaatigalugu. Nuna tamakkerlugu akileraarut 15 procentiusoq ilanngullugu Kommune Kujallermi innuttaasut ukiup tulliani 43 procentinik akileraartalissapput. Gazami qaartitsinerit ippassaq unnukkut sapaammi takuneqarput tusaaneqarlutillu. Israelip illersornissaqarfiata islamisiortut Hamasikkut akiorniarlugit Gazamik nunakkut saassussinera annertusineqarmat Gaza tamakkerlugu maanna saassussisoqartoq Israelimi sakkutuut ippassaq nalunaarutigaat. Gazami inuit 2,3 millionit kujataatungaani katersuupput. Israelip avannaatungaa qimanneqassasoq siusinnerusukkut peqqussutigineqareersorlu. Palæstinamiut 1,8 millionit qimagussorneqarsimasut naalagaaffiit peqatigiit missiliorpaat. Israelip Hamasillu akornanni ulluni arfineq-marlunni sakkuakkunnaarallartoqaqqammerpoq. Tallimanngormalli unitsinneqarmat toqutaasut ikiligaasullu maannamut hundrediulikkaajusut Gazami peqqissutsimut naalakkersuisoqarfimmit oqaatigineqarpoq. El poder legislativo. Amerika Kujallermi nunap Guyanap ilaata Venezuelamit tiguarneqarsinnaanissaa Venezuelami innuttaasut taasitinneqarmata amerlanerussuteqarluartut akuersissutigaat. Venezuelap præsidentia Nicolás Maduro innuttaasut sapaammi taasitinneqareersullu taama ilisimatitsivoq. Le informamos. Taasinermi angerlutik taasisut tuppallernartumik ajugaanerat Venezuelami innuttaasut paasitippaatigut taasitsinermi peqataasut 10.554.320 sinnerpai. Venezuelami innuttaasut taasitinneqarnissaasa unitsinneqarnissaa nunat tamalaat eqqartuussiviata tallimanngormat kaammattuutigaa. Guyanami nunap immikkoortua Venezuelamit tiguniarneqartoq Danmarkip sisamariaatingajaattut annertutigaaq. Nunap immikkoortua Essequibo uani pineqarpoq uuliaqarluarsinnaaneralu ilimagineqarluni. Venezuelami qinersisinnaatitaasut 51 procentiisa missaat sapaammi taasiartorput, taakkunanngalu 96 procentii Venezuelap Guyanap ilaa tiguarsinnaagaa taperserpaat. Ippassaq sapaammi arnat assammik arsartartut nunarsuarmi pissartanngorniunnermi gruppini unammisaqattaarnerit naammassivaat. Ippassarmi Østrigimut 23-43-mik ajorsaramik Presidents Cupimut Danmarkimi Frederikshavnimi ingerlanneqartumut ingerlaqqipput. Aallartissutigivaat Aali Pedersen maannakkut isersimatinneqarpoq aamma Ivana Holm! Ivana Holm! Assammik arsarluni nunarsuarmi pissartanngorniunnermi unamminerit siulliit, tassa kalaallit gruppini unammisaqattaarnerat ippassaq naammassivoq. Unamminerni pingasuusuni kalaallit ajugaanngitsoorput, taamaattorli aatsaat taama isertitaqartigalutik 23-nik isertitaqarput. Taamaalilluni inissinniunnernut Presidents Cupimut ingerlaqqipput. Taakkulu Danmarkimi Frederikshavnimi sapaatit akunnerini tulliuttuni marlunni unamminerit sisamat ingerlatissavaat. Taamatullu angusaqarneq nunanut allanut sungiusaasup naammagisimaarpaa. Jamen, jeg synes, at vi kan tage mange ting med, altså. Gruppespilliminngaanniit Frederikshavnimut nassarsinnaasagut arlaqarput. Assersuutigalugu arsartuut tamarmik unammeqataasimalereerput. Naak ullumikkut unammingaatsiarnikuugaluarluta aqagu qasueqqalluta Frederikshavniliarumaarpugut. Taamaattumik naatsorsuutigaara unamminerninngaanniit misilittagarilikkagut arlaqartut atorluarsinnaallugit. Så jeg tror, der er mange ting, vi kan tage med, også sådan fra spillet. Nunanullu allanut unammisartoq Lykke Frank Hansen ingerlariaqqinnerminnut sukataarnissamut pissangateqarnerarpoq. Soorunami uggornarpoq ajugaasinnaanngitsugut maani, kisianni paasinarpoq unammisassagut sakkortungaarmata. Kisianni President Cupimi pissanganaqaaq sukataarnissarput. Isertitseqattaalerputit, qanoq ippit? Iluaallaqaanga, ja. Sivisuumik isertikkusukatallugu. Presidents Cupimi unammineq siulleq sisamanngorpat decembarip arfineq-aappaani pissaaq. Taakkulu unamminerit KNR TV-kkut toqqaannartumik aamma malinnaavigineqarsinnaapput. Taamaasilluta nutaarsiassiinerput tamaanga naggasertussanngorparput. Aqagu taamaalerpat Qanorooq isiginnaaqqinniarisiuk, tungaanulli nutaarsiassat allat KNR.gl-ikkut malinnaavigineqarsinnaammata eqqaasitsissutiginnassavara. Unnussiorluarisi.